Безнең укучылар 6 проект юнәлешен тәкъдим итте. Республика мәктәпләрендә инициативалы бюджетлау проекттарын һайлап алу конкурсы старт алды. Янсура районында был юнәлештә әүдем эш алып барыла. Конкурстың былтыргы этабында 12 мәктәп катнаша, шуларның 8-е еңеүсе дип табыла. Быелгы елда проекттар бәйгеһендә районның барлык мәктәпләре лә катнаша. Бүгенге көндә белем усактарында тавыш бирү, укучылар әзерләгән проекттар республика кимәленә әзерләү эшләре алып барыла. Исәнгол авылының Мәрьям Буракаева исемендәге башкорт гимназияһы укучылары был мәртәбәле конкурста 2нче ел рәттән катнаша. 2023 елда инициативалы бюджетлау проекты негезендә медиа үзәк юнәлеше еңеп сыга. Шуның аркаһында гимназияла Аргымак ТВ телестудияһы асыла. Конкурс аксаһына фотокамералар, махсус монтажлау компьютеры, телевизор, студияны яктыртусы корамалдар һәм башка әйберләр алынган. Үзенең киләсәген журналистика, телевидение менән бәйләргә теләгән һәвәскәр гимназистлар медиа иленә яңа аяк басырга өйрәнә. Мәктәп тормышы менән бәйле булган сараларны яктыртып бара яшь хәбәрселәр. Безнең үткән елда үткән мәктәп инициативын бюджетлау конкурсында безнең Аргымак ТВ медиа үзәге беренче урын алды. Һәм ошо проектты безгә тормышка ашыруда ярдәм иткән район хакимиятенә, шулай ук гимназиябыҙҙың уҡытыусыларына, ата-әсәләргә, спонсорҙарға ҙур рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Ә инде был проект һәр көндәге тип әйтергә була, ишектәре асыҡ. Гимназия уҡыусылары төрлө видео яҙмалар эшләп интернет селтәрҙәренә һалып торалар. Быйылғы йылда иһә гимназия уҡыусылары 6 проект эше тәҡдим иткән. Һәр дәғүәсе үҙ йүнәлешен яҡлап сыға. Улар буйынса тауыш биреү ойошторола. 10-нчы класс уҡыусыһы Рәсим Ишмурзин әйтеүенсә, һәр проект үҙенсә файҙалы һәм ҡыҙыҡлы. Безнең укучылар 6 проект юнәлешен тәҡдим итте. Сенсор бүлмә булдырыу проекты, ял утрауы комфортлы ял зонаһы проекты, мәргән уҡсы мәктәп тире проекты, дарман музыкаль студия проекты, спорт һәр кем өсөн заманса спорт майҙансығын булдырыу проекты. Шәхси әйберҙе һаҡлау өсөн шарттар булдырыусы минең гардеробым проекты. Уҡыусылар аҙна дауамында үҙҙәренең проекттарын яҡланылар, презентацияланылар. Һәр бер инициатив төркөм үҙ проектына ҡыҫҡаса тасуирлама бирҙе. Актуальлеген, социаль мөһимлеген билдәләп үтте. Маҡсаттан мәсьәләләрен көтөлгән һөҙөмтәһен атаны. Проектты һайлап алыу өсөн тауыш биреүҙә барыһы ла ҡатнашты. Тәҡдим ителгән эштәр бик ҡыҙыҡлы ине. Гимназистар араһында сәмле ярыш форматында барған проекттар бәйгеһендә Дарман музыкаль студияһы проекты еңеүсе тип табыла. Нәҡ ошо проектты тәҡдим итеүселәрҙең береһе Наҙгөл Хәлитова белдереүенсә, уларҙың проекты республика кимәлендә еңеп сыҡһа, гимназияла йыр-моңға әүәҫ, бейеү һәм театр сәнғәтен һөйөүселәр өсөн ҙур этәргес буласаҡ. Күптәр Дарман студия өсөн тауыш бирҙе. Был проект сиктәрендә ижади студия ойоштороу планлаштырыла. Мында моң донъяһын әйҙәүсе мини-сцена, ил рухын һаҡлаусы йыр сәнғәте тураһында мәғлүмәти стеллаждар, милли музыка ҡоралдары, заман талаптарына тура килеп йыһазландырылған музыкаль майҙансыҡ буласаҡ. Милли музыка мираҫы традицияларын дауам итеүселәрҙе үҫтереүсе, быуындан-быуынға күсә килгән йырсылыҡ маһирлығын йәш быуын күңеленә һалыусы, юғары технологияларға яуап биреүсе, рухлы заман утрауы буласаҡ. Илебеҙ өсөн илһөйәр, телһөйәр шәхестәр итеп тәрбиәләүҙә ҙур өлөш индерәсәк үҙәк, тел ҡәҙерен белгән, радио алып барыусыларын, йыр-моң сәнғәте әһелдәрен әҙерләүсе ижади тимерлек буласаҡ.